صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في القناة فينكم تي في. غادي نناقش معكم واحد الموضوع اللي هو تري امبورطون هاد لي دو ديرني جور، سورتو هاد لا سمين هادي. توصلنا يعني معظم الرسائل اللي خلوني نجاوب في هاد الطريقة هادي، لان غادي نفعل شوية على بعض الناس. انا كنوصل واحد الميساج للاخوان والاخوات، يعني هاديك الزوج او الزوجة اللي كتزوج بشي واحد كتجيبه من البلاد، او هو كيجيبها من البلاد، او كيتزوج معاها من هنايا، او كتزوج معاه هي من هنا وما عندوش الوراق. واحد الله يخليكم، خصنا نتفاداو ديك الفكره ديال غادي نبقى رابطو في الديا وي بو با بوجي اي و دونك اي اوبليجي دات كونداني. فوالا كونداني باسكو سي لو مو اكزاكتومون، parce que beaucoup qui menacent la femme ou le mari, tu écoutes, écoute, si tu me quittes ou si tu n'es pas content, tout ça, moi je peux te retirer la carte 6 jours, je peux te faire la demande, annulation de mariage. C'est honteux, ou haram. Moi je suis en train de dire que je suis en train de dire que je suis en train de dire franchement, ils étaient même traumatisés dans le fait d'aller se suicider. Voilà. تيقول لك انا شاك فوا المراه كتبقى تقول لي انا ايكوت سيتي با كونتون tu vas demander le divorce, je te retire les papiers et voilà et je te renvoie chez toi au pays. كنشوف حشومه، ما خصناش نبقاو نهضروا في هذه الهضره هذه. مادام هذا الزواج هذا تزوجوا في الاول، تزوجتوا في الاول، تعرفتوا يعني بيرسون تا اوبليجي دو تماري افيك لوي، تعرفتوا بعضياتكم، تزوجتوا ان اون دو زون تخوا زون كاتر اون، ça pas marché, ça pas marché la galbe, donc c'est pas obligé de prendre un héros ou un héra de cette manière là. Dis-je, moi, quand je suis coupé de la jardin, je travaille bien. Lana, honnêtement, moi personnellement, je me pose des questions à dos, les bêtes. Dans le fait, on dit les solutions dialogue. On a soit rajouté le mari, on dit la solution dialogue. C'est pas la peine qu'on commence à menacer les gens de cette manière là. Dis-je, c'est pas bon, ça se fait pas. On a un mariage qui n'a pas fonctionné, donc ça n'a pas fonctionné comme tous les mariages. Hein. Donc je ne suis pas obligé de rester 5 années, 10 ans, on reste ensemble. Je peux même être condamné. Certaines personnes, ils sont condamnées d'une peine semi-liberté. Voilà. Chez lui, dehors, il travaille, quand il rentre, il est en semi-liberté. Il ne peut pas bouger, il ne peut rien faire, et il est obligé d'écouter. Des fois, vous savez, le couple qui te narche à la ouelle, qui te narche. Et parce que soit la femme ou là le monsieur, il sent qu'il a un pouvoir sur la personne, parce que Zoujbi ou Darou la carte 6 jours, d'ailleurs c'est pas lui qui lui a fait la carte 6 jours, hein. C'est un mariage, c'est les lois, c'est les droits. Donc voilà, c'est un conseil, s'il vous plaît, de bien vouloir se soit respecté, éviter de clamer d'abinet comme ou Hshouma, Nana Marsach Nuslo Tariqa Hadi ou Aouteni Hajakhra. لي انا ضد هذه الفكره اللي كيجيني شي واحد تيقول لي راني مزوج مع السيده هذه بالفاتحه، تنقول الفاتحه سير كلها خليها عندك، سا مارش با، راه كنتفلو على بنات الناس، واش غادي يرش قاتلو كيمشي يدبر على 30 فرانك ربط 30 اورو ولا 40 اورو يجيب واحد عنده اللحيه يقول لي اقرا لي الفاتحه، بدا يتفلى على بنت الناس، راه سي باين. الله يخليك، اللي باغي يتزوج كنعرفو باغي يتزوج تزوج على سنة الله ورسول، عندك الإمكانيات، عندك لي موان باش تهز ديك السيدة هاديك، الله يبارك فيك، ماغي بوكوا الفاتحة وتسنى معاها عام عامين تكتفلى عليها وتبان لك شي وحدة أخرى كطير تنقز لها ولا هي كتنقز شي بلاصة أخرى. راه هادشي كلو صراحة سي موا كي بالي سي موا كي سونسي دالي بوغ الميدسان، باسكو سا فاتيكو سي فاتيكون إي سا فاتيك هادشي كلو. دونك انا هذا بعض الرسائل اللي توصلت فيهم غير هذا الاسبوع هذه، راه ما صراحه كثروا بزاف النقاشات ما بين الزوج والزوجه على والو. لي فاكونس بيانتو ولا كيتناقشوا سا با با، المراه كترشق ليها تعيط للبوليس. وكتعرفوا دابا المشكل اللي ولا دابا ايزون دي ديريكتيف، ديك اون بيرسون ابل لا بوليس سي فين، ديك لا بوليس سو ديبلاس سي فيني، اون بو بلوس اريتي، سادير لا ماشين سي لا بري، اون بو كونتيني. On est obligé de porter plainte contre l'individu, soit contre le monsieur ou contre la femme. Aujourd'hui, on appelle la police, garde à vue, 48 heures. Au bout de garde à vue, il est interdit de ne pas s'approcher à la maison, ou même des fois le département,
ou des fois la ville. Voilà. Donc pendant un mois et demi, le temps qu'il a son jugement, il va être condamné. Il peut pas aller quand même en prison, mais sauf, il va être condamné. Ça reste une traçabilité sur son CV, les rois, CV préfectoral, casier judiciaire, vérifier sur le casier qui prend d'Aïman affiché à un homme. Femme battue ou bien peu importe, homme battu. L'homme battu, c'est très rare, même j'en ai reçu aussi des hommes battus, mais malheureusement, ça prend pas. Et ils prennent pas en considération plus que la femme. Ça aussi, moi, je suis kibir. Alors, quand tu m'as dit, l'un de chez moi, le mat, Barry, et tout seul, Béa, au bar, la Sila. Donc, n'hésitez pas, nous contacter soit par via WhatsApp 06 05 87 96 47 ou là, à la tariq. الايميل ديالنا اللي هو كتعرفوا والقناه ديالنا راه كاينه في اليوتيوب اللي هي فينكم تي في وعندنا هذا تيك توك عندنا انستغرام دونك ولا دوت قنوات اللي كنشتغلوا فيهم مالوغوزمون هذوك في واحد الدومين اخر اللي كنشتغلوا فيه حتى هو وحنا فرح الاشاره وكل شيء بالمجان وشكرا لكم ما تنساوش تلايكو لا فيديو ديالنا وحاولوا تبارطاجوا هذا الفيديو راه سي تري امبورطون شكرا لكم